Semblait la pluie ap tomber. Semblait la pluie ap tomber. Parece que llueve. Parece que llueve. Li semblait fatigué. Li semblait fatigué. Parece cansado. Parece cansada. Parece cansado. Parece cansada. Li semblait content. Li semblait content. Parece feliz. Parece feliz. Semble se mentir. Semble se mentir. Parece mentira. Parece mentira. Semble c'est la vérité. Semble c'est la vérité. Parece verdad. Parece verdad. Il semble facile. Il semble facile. Parece fácil. Parece fácil. Il semble difficile. Il semble difficile. Parece difícil. Parece difícil. Parece difícil. Li semble un bon petit garçon. Li semble un bon petit garçon. Parece un buen chico. Parece un buen chico. Li semble malade. Li semble malade. Parece enfermo pour garçon. Parece enferma pour fille. Parece enfermo. Parece enferma. Li semble fâché. Li semble fâché. Parece enojado. Parece enojada si son fique fâché. Parece enojado. Parece enojada. Li semble triste. Li semble triste. Parece triste. Parece triste. Li semble étudier en pile. Li semble étudier en pile. Parece que estudia mucho. Parece que estudia mucho. Parece que estudia mucho. Semble l'ap vini. Semble l'ap vini. Parece que viene. Parece que viene. Semble l'ta. Semble l'ta. Semble l'ta. Parece tarde. Parece tarde. Parece tarde. Li semble bonnet. Li semble bonnet. Li semble bonnet. Parece temprano. Parece temprano. Parece temprano. Li semble correct. Li semble correct. Parece correcto. Parece correcto. Li semble drôle. Li semble drôle. Parece raro. Parece raro. Parece raro. Li semble impossible. Li semble impossible. Parece impossible. Parece impossible. Li semble possible. Li semble possible. Parece posible. Parece posible. Parece posible. Li semble cher. Li semble cher. Li semble cher. Parece caro. Parece caro. Parece caro. Li semble bon marché. Li semble bon marché. Ou bien li semble pas cher. Parece barato. Parece barato. Parece barato. Li semble important. Li semble important. Parece
importante. Parece importante. Li semble dangereux ou bien li semble danger. Parece peligroso. Parece peligroso. Li semble amusant. Li semble amusant. Parece divertido. Parece divertido. Li semble ras. Li semble ras. Parece aburrido. Parece aburrido. Semble comprendre. Semble comprendre. Parece que entiende. Parece que entiende. Semble connaître vérité. Semble connaître ou bien la vérité. Semble connaître la vérité. Parece que sabe la verdad. Parece que sabe la verdad. Li semble fort. Li semble fort. Parece fuerte. Parece fuerte. Parece fuerte. Li semble faible. Li semble faible. Parece débil. Parece débil. Li semble intelligent. Li semble intelligent. Parece inteligente. Parece inteligente. Parecía. Parecía. Semblait la pluie tape tomber. Semblait la pluie tape tomber. Parecía que llovía. Parecía que llovía. Il était semblé fatigué. Il était semblé fatigué. Parecía cansado. Parecía cansada. Il était semblé content. Il était semblé content. Parecía feliz. Parecía feliz. Semble te menti. Semble te menti. Parecía mentira. Parecía mentira. Semblait c'était vérité. Semblait c'était vérité. Parecía verdad. Parecía verdad. Parecía verdad. Il te semble facile. Il te semble facile. Parecía fácil. Parecía fácil. Il te semble difficile. Il te semble difficile. Parecía difícil. Parecía difícil. Il te semble un bon petit garçon. Il te semble un bon petit garçon. Parecía un buen chico. Parecía un buen chico. Semble il te malade. Semble il te malade. Parecía enfermo. Parecía enferma. Parecía enfermo. Parecía enferma. Semble il te fâché. Bien, il te semble fâché. Parecía enojado. Parecía enojado. Parecía enojada. Il te semble triste. Il te semble triste. Bien, semble il te triste. Parecía triste. Parecía triste. Semble il t'avait étudié en pile. Semble il t'avait étudié en pile. Parecía que estudiaba mucho. Parecía que estudiaba mucho. Semble il t'a vini. Semble il t'a vini. Parecía que venía. Parecía que venía. Semble il t'état. Semble il t'état. Parecía tarde. Parecía tarde.
Li te semble correct. Li te semble correct. Ou bien semble li te correct. Parecía correcto. Parecía correcto. Semble li te bonnet. Semble li te bonnet. Semble li te bonnet. Parecía temprano. Parecía temprano. Semble li te drôle. Semble li te drôle. Parecía raro. Parecía raro. Semble li te impossible. Semble li te impossible. Ou bien, li te semble impossible. Parecía imposible. Parecía imposible. Li te semble possible. Li te semble possible. Semble li te possible. Parecía posible. Parecía posible. Semble li te cher. Semble li te cher. Parecía caro. Parecía caro. Semble li pas cher. Semble li pas cher. Parecía barato. Parecía barato. Parecía barato. Semble li te important. Semble li te important. Ou bien, li te semble important. Parecía importante. Parecía importante. Li te semble danger. Li te semble dangereux. Li te semble dangereux. Ou bien, semble li te dangereux. Parecía peligroso. Parecía peligroso. Semble li te amusant. Semble li te amusant. Parecía aburrido. Parecía aburrido. Semble li te comprendre. Semble li te comprendre. Parecía que entendía. Parecía que entendía. Semble li te connaît vérité. Semble li te connaît vérité. Parecía que sabía la verdad. Parecía que sabía la verdad. Semble li te faux. Semble li te faux. Ou bien, li te semble faux. Li te semble faux. Parecía fuerte. Parecía fuerte. Li te semble faible. Li te semble faible. Parecía débil. Parecía débil. Li te semble intelligent. Li te semble intelligent. Parecía inteligente. Parecía inteligente.